السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الرحمن, Аллагьас хъван батанани, нилъеца къасиги бицина цо дагьаб жо тӀарикъаталда тӀасан, قدس سره, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул хӀакъалъулъ. Аллагьас гьезул баракат щвалде хьулги лъун. Дов Жабраил афандиясухъе, قدس سره, щварал муридзабаздасан мурид вукӀана Валикъура МухӀаммад-хӀажилан абулев чи. Гьевги дова гӀисарил доба магъилъ буго цо Ихьолъ абулеб бакӀ, дова дос ГӀабдурахӀман-хӀажияс дов халваталда чӀезе тун вукӀана, дова дурго ракӀги бацӀцӀалъизе букӀине, Аллагьги рехсон дова колотӀа вукӀайилан абун. Гьанже колотӀа вукӀайилан абун, дова жанив вукӀунев гьаб сагӀатги дов жанив лъугьунев вукӀарав цо гьитӀинаб хӀужраялъул нахъе хутӀараб бакӀги буго. Дова вукӀайилан абурав чи дова вукӀине бажаричӀого жинда хварал чагӀиязул гьаркьал рагӀулел ругилан абун доваса нахъе вачӀуна дов. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулев досда, قدس سره, доб дуда рагӀулеб гьаракь хварав чиясул гьаракь гуро. Доб дуда рагӀулеб гьаракь буго, доб букӀун буго маркӀачӀул как ахӀизе гьеб бакӀалдеги щун, какги кватӀулеб букӀун, гьеб къулгӀадухъ какги бачӀого, гьеб дур колода аскӀоб бугеб къулгӀадухъ какги бачӀого, росулъе арай чӀужугӀадан, гьей хвараб мехалъ, гьелъул рухӀ Аллагьас малаикзабиги тӀамун, гьеб бакӀалда гьелъ как бан гьечӀелъул добаалда мунагь букӀинарищ, дове долъул рухӀ гӀазаб кьезе добаалде бачунеб гьаракь бугел дуда рагӀулебилан абун абунила. Гъов Къура МухӀаммад ракӀалде ккун букӀанила гъоб гьаракь бугел хварал чагӀазул гьаракьилан абун. Гъоб гъозул гьаракь гуро, как ахӀараб мехалъ, нилъеца как кватӀизеги тун, гъой чӀужугӀаданалъ къобаала как кватӀизеги тун, гъой гӀадан росулъе униго, как бачӀого. Гъой хвараб мехалъ гъолъул рухӀ гъове бачунха, гъолъие гӀазаб кьезе букӀине. Цоги ГӀабдурахӀман-хӀажиясул, قدس سره, мурид вукӀуна, лъикӀав чи ГьитӀинов МухӀаммадилан абун. Ва ГьитӀинов МухӀаммадица гьикъулев вуго жиндир гӀагарав чиясдаха, дур бищун ракӀ къураб заман щиб бугел абун. Гъов гӀагарав чияс кутакалда бицунаха, жинил бищун ракӀ къолел гӀагарлъиги, лъимал-хъизанги, киналго данделъи данделъун, гъасда данделъараб заман бугел бищун ракӀ къолел заманилан абун. Гьанже гъос гьикъулев вуго, дур щибха бугеб, ГьитӀинов МухӀаммадилан абун. Гъов ГӀабдурахӀман-хӀажиял цӀакъ цеве ккарав муридзабаздасан мурид вукӀуна гъовха. Дур щибха бугел абун гъос абулев вуго, ГьитӀинов МухӀаммадица, жиндир бищун ракӀ гъураб заман буго, дир гӀагарав чи, жаниб гордо гьечӀеб гъоб жиндирго рокъове жаниб лъугьараб заманилан абунха. Кисаниги канлъиги речӀчӀулареб гъосул хӀужра рукъ букӀанила ГьитӀинов МухӀаммадил, Аллагь рехсолеб, гьагъаб хӀужра рукъалде жив жаниб лъугьараб заман буго, жиндир бищун ракӀ гъураб заманилан абун. Цогиги дов гӀисарил доб кьода доба къачагъал рукӀуна, КӀогьориса дов ГӀабдуразакъил МахӀан, рахӀимагьуллагь, досул эмен ГӀабдуразакъги ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мурид вукӀун вуго, قدس سره, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мурид вукӀун вуго. Гъодинго гъов нилъер ХъилетӀуриса Сагитавгиха, магьа нужеда киназдаго лъалев, قدس سره. Гъол кӀиялго рихьун руго рачӀунел дол къачагъал тӀаде кӀанцӀун, дозухъ кодоб бугеб жо бахъиладайилан абун хӀинкъун рукӀун руго дол. Довги, дов ГӀабдуразакъги кид гӀумруялъ нухтӀа ремонтерлъун гьабун, нухтӀа хӀалтӀулев чи вукӀун вуго, гьединго Сагитавги вукӀиналха. Гьанже гъоб гъози щибго къварилъиги гьабичӀого ун вуго аскӀоса нахъе гъол къачагъалха. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажиясда бицун буго, гьадинаб жо кканил къачагъаца щибниги зарал гьабичӀил гъозилан абун. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абунила, قدس سره, Сагитавги Аллагьасул вали вуго, гьесда гьесиги зарал кколаро, КӀогьориса ГӀабдуразакъихъги бадриюнал рукӀанил, гьесдаги, гьесиги зарал лъугьунарилан абун абунила гьезул хӀакъалъулъгиха. Сагитав, قدس سره, жив устарзабазе ине гӀагарда бакӀ букӀиналъ, жив гьанив Датунада чӀарав чи вукӀана жив. Гьевги кӀудияв Аллагьасул вали ХӀасан-апандияс дугӀа гьабейилан жинхъе кагътал хъвалев, гьединго ЯгӀсубияс хъвалев, хадуб нилъеца, иншааллагьу рахӀман, устарзабазул бицунеб мехалъ гьениб Сагитасулги бицина, гьевги ХӀасан-апандиясда цадахъ 37-абилеб соналъ жив ккун ана. Гьединго доб КьурутӀ бакӀилан абулаха дов, ХӀебдасан доб ГӀисарил лъарахъе раккулеб бакӀалда дуба Доб заманалъ цӀул букӀичӀелъулха гӀоралъ бачӀараб гурони. ГӀоралъ бачӀараб гурони цӀул гьечӀеб мехалъ, цӀул гӀурулъа бахъизе букӀине дура гӀемерал чи чӀун, кидаго гӀор щунщинахъе цӀул бахъулел рукӀун руго. Цо заманалъ кӀудияб цӀулги цо гьоркьоб къан, доб къваридаб бакӀ букӀун буго цебедавха, ва гӀурулъ цӀулги къан, цӀул бахъизе ресги гьечӀого, кӀудияб хӀорги чӀун, кӀудияб къварилъиялда гӀадамал рукӀун руго. Цояс абулеб буго: «Гьадава, гьабаал тӀаса вугури мачӀолъ ГӀабдурахӀманилан абулев чиха, дов чиясухъе щайил унаре цони чи, щиб бугеб, гьаниб бугеб къварилъи нилъе бицине букӀинилан», – абун. О, ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, дуе унаха цояв, гьадин захӀмалъи къварилъи буго, цӀул бахъизе ресги гьечӀо, гӀорги щун буго, лъикӀаб цӀулги буго, гьадин ва къан цӀулалъ квалквал гьабулев вугилан абун, ГӀабдурахӀман хӀажияс цо гьитӀинаб кагъаталда тӀад цо жо хъван кьунила, гьагъаб рехе, гьаб жо рехе гъоб хӀор къараб бакӀалдилан абунха. Гъура балагьараб мехалъ гъов ГӀабдурахӀман хӀажи, къуддиса сирругьу, вачӀараб мехалъ, гӀемерисев чи инкаралда вукӀараб заман буго доб. Щай абунани, гъов инкаралда вукӀине тӀамулел рукӀарал чагӀи рукӀана гӀалимзаби. Гъол муташайихалги ругел заманха, муташайихалилан абула аварагасде силсила гӀунтӀичӀел чагӀиха. Жодоцаго гьабулел, тӀарикъат гьабулел чагӀи доб мехалъ гӀемерал рукӀун, кӀудияб къварилъи букӀана ГӀабдурахӀман хӀажиясе. Хадуб, къуддиса сирругьу, ХӀасан ХӀилми афандиясе, къуддиса сирругьу, гьел чагӀияца тӀарикъат билълъанхъизе толарого. Гьанже гъоб бакӀалдаги рукӀараб хӀисабу гъол инкар бугел чагӀигиха, гъол чагӀазулцин гӀамал хисарила гъоб ГӀабдурахӀман хӀажияс бачӀараб гъоб кагъат рехараб мехалъ, лъим араб мехалъ, досехун бугеб рекӀел гъоб жахӀда-хӀусудалха. Гъоб нилъеца цебе бицун букӀана гъов КъахӀиса ХӀабибулла хӀажиясулха, гьолокь, ГӀабдурахӀман хӀажи гьолокь данделъи сабаблъиялдалъун, муташайих, вирдги кьолев шайих вукӀарав чи вукӀана ХӀабибулла хӀажи. Гъос гъобги тун, ГӀабдурахӀман хӀажиясул муридлъунги лъугьун, ГӀабдурахӀман хӀажияс гъосухъе изнуги кьун, хадуб ХӀасан афандиясги тасдикъ гьабун, изнуги кьун, гьев тун вукӀуна ХӀабибулла хӀажиявха, цо вилаяталда цо шайих вугеб мехалъ, гъоркь вугев шайихасе тӀаде вачӀарав шайихас гъозул жодоргун низамалда, тадбиралда цоги шайихас вирдал кьоларелъулха. Гьанже гъов Дибирасул МухӀаммадида цадахъ ХӀабибулла хӀажи витӀулаанила ХӀасан афандияс рикӀкӀада ругел росабалъе, масала, ГӀахьвахъе, гьединго цоги бакӀалдехун, дол гьанже гӀадин рекӀун машинаби гьечӀелъул, дол устарасухъе, КъахӀире ХӀасан афандиясухъе, къуддиса сирругьу, рачӀине кӀоларел, шайихзабазухъе рачӀине кӀоларел муридзабазе вирдал хисизе рукӀине, ГӀахьвахъе, Эхеде, КӀаратӀе, Болъихъе, гьанихъ ритӀулаанила гъов ХӀабибулла хӀажиявха. Гьанже гъов ХӀабибулла хӀажияв, къуддиса сирругьу, гъов хвана ХӀасан афандиясда ккун иналде цевеха. Гъов вукъунги вуго КъахӀи ХӀасан афандиясул гӀагарал чагӀазда аскӀовха. Гъоб цебесеб дарсида бицараб буго гъоб гьолокь гъосулги ГӀабдурахӀман хӀажиясулги ккарабха, шайихлъиги тун, гьересияв муташайих вукӀарав чи хӀакъикъияб муридлъунги лъугьун, ГӀабдурахӀман хӀажияс муридлъунги вачун, гъосухъе изнуги кьун тарав чи вукӀана гъов. Гьанже гъов Сайпула къадиясулги кӀудияб гьудуллъи букӀана ХӀабибулла хӀажиясул. Щай абунани, гъов Сайпула къадиги кӀудияв врач вукӀидалха, тохтер, бокьараб жоялъе. Гьав ХӀабибулла хӀажиги вукӀун вуго врач, хурдузул дараби гьарулев чиха гӀадамазе. Гьанже гьаб жундузул унтиялъеги, гьаб жундуца ккурал чагӀазеги гьабулеб ума, къуддиса сирругьу, ХӀабибулла хӀажияс дарабиха. Гьанже гъоб Костекалде, гьанже буго гъоб Костекалде гъове щола цо нухалъ ХӀабибулла хӀажияв. Гъове щвараб мехалъ, гьанже гьав вачӀун вугелъулха, гӀалимчиги вуго гьав мехалъ. Гъов ва гъол лъалел чагӀиги руго, гьасда сверухъ ракӀарун гӀадамал рукӀуна гъура гӀодор рукӀун. Гьанже цояс абула, ва гьоболасдаги, гъосул гъов вугеб бакӀал тӀадеги вачӀун, гьоболасда гьарулеб буго, гьав дур гьобол ХӀабибуллагьида щайил абулари абулев вуго Костекалда вугев чиясдаха, гьадай жиндир, гьаниги гьадай гӀагарай чӀужу жинца ккун йиго. ГӀемераб заманалъ гьадай чӀужуялъе цо сабаб хъвайилан щайил абулари, сабаб къабулав чийилан абулелъул гьав дур гьобол ХӀабибуллагьида, илан абулев вуго гъов чиясда. Гьанже абула, ХӀабибуллагьица абулев, жинца хъвалаялъе сабаб ихьизе рилълъайиланха. Гьанже ХӀабибулла хӀажи дове щвараб мехалъ, гъой гӀадан кутакалда чӀвачӀвадизе лъугьун, гьас гъолъи таваджугь гьабулеб букӀуна. Гьасул гьав гъолъухъ балагьулеха. Балагьулеб заманалъги силсила цӀалулеб мехалъги гъой гӀадан кӀигояц ккун чӀоларого, гӀемераб гӀакъуба-къварилъиялда йикӀуна гъой. Гьас силсилаги цӀалун, гьавги гъолъухъ балагьун, хадув гъой гӀодой йиччан уна гъой. Гьас сабабги хъвала, гӀодой йиччанги ун, гьав эхеде вилълъуна. Эхеде щвараб мехалъ щола къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе. Гьанже сапаралда вукӀидалха. Ле, ХӀабибуллагьила, абула ГӀабдурахӀман ХӀажияс, мун гъой костекалде ун вукӀидал, гъой чӀуялъул щибил ккарайилан абун. Бицуна гъос гьадин ккана, гьадин ккана, гьадин кканайилан абун. Хадуб ахиралда ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулев гъосда гъой гӀадан сахлъанилан абун. Цин гъой гъодин лъугьиналъе сабаб бицуна гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Гьагъа чӀу йикӀана ИсмагӀил афандиясул. Дой закатала цӀоралде арав кӀудияв шайхасул, цеве дойхун цере рукӀарал устарзабазул мурид йикӀана гьай. Гьанже ИсмагӀил устарги дуваса цеве анил ун вугил абун, гьалда цо къоялъ гьай чӀуялда рихьула доб КунтахӀажил, доб махъалъул чагӀи сверулелъул, кьурдулелъулха. Гъодин сверулел чагӀи. Гьанже гӀадамалги бихьиналги руччабиги сверул рихьанаб гьалда ракӀалде кколеб буго. Хун вугев лъаларев, чӀаго вугев лъаларев ИсмагӀил дибирасул муридил абун йикӀичӀого, гьалда гьоркьор лъугьани щибил жинилан абуха. Гьанже гьалда гьоркьор лъугьун, гьагъаб гъоб устар хисиялъ, гьебмехалъ хӀакъикъияв устарги тун, гъодинал чагӀазде руссиналъ ккараб жо букӀун буго гъолъи гъобха, гъоб жо кин ккарани ХӀабибулла ХӀажиясда, къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман ХӀажияс эхеде вачӀараб мех бицунев. Гьанже гъоб бицун гӀелищ, унго лъугьанадай гъоб жойилан абун, устарас абураб жо божичӀо гъов вукӀинищха, жинда бералда бихьизе бокьун букӀараб хӀисаб буго ХӀабибулла ХӀажиясда гъоб. Доб мехалъ телефонал гьанже гӀадин гьечӀелъул, гьав уна гьаниса эхе гьагъаб жо кин ккун мун балагьизе гъове. Гъой щвараб мехалъ, гъой гӀадан сахлъун ятула. Щибго жо гьечӀо лъугьун ятула гъой гӀадан, гьаб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул баракаталъ, ва ХӀабибулла ХӀажияс гьав гьабураб таваджугьалъги. Гьале гьагъаб жо кканила ХӀабибулла ХӀажиясул гъосулги гъубайлан абун бицунеб букӀанаха. Хадуб гӀемерал чиясе гӀелмуялъе цӀакъ живго лебалав чиги вукӀанила ХӀабибулла ХӀажиявха, цӀа лебалав чиха гӀелмуялъе цӀакъ цеве ккарав чиги жив вукӀанила. Гьанже ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, кутакаб гӀелмуе цӀалулев вугев чи, жив аварагасул наслуялъулги чи, жиндир эмен, ХӀусейн МахӀмудилан абулев чи, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи, хӀежалде аралъув жив хвезеги хун, гьев вукъула ХӀава эбелалъул хабалалъ. Гьеб буго жеги ГӀабдурахӀман ХӀажиясде щвелалде заманха, ГӀабдурахӀман ХӀажи вукъилалде цебе заман буго гьеб. ГьитӀинав чи ХӀасан афанди бугеб мехалъ, къуддиса сирругьу, эмен хола гьесул. Эмен хвараб мехалъ эбел Загьидатица тӀакӀ кӀвар кьола гьесда гӀелму цӀализе букӀинеха. ГӀелму гьитӀинабго эбелалъ Къуръанги малъун, гӀелму цӀализе, гӀелму цӀалулел гӀадамазухъеги витӀун, гӀелму тӀалаб гьабулев вукӀун гьев. Ибрагьим дибир, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи, жиндихъе ХӀасан афандияс гӀелмуялъул изну кьурав чи вукӀана, ХӀасан афандиясда жиндаго гӀелму малъарав чи вукӀанигиха. ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вас МухӀаммад Расулидаги гӀелму малъун букӀанила Ибрагьимил гьоорияс. Гьоорияс Ибрагьимил абулев чи, Дибирасул МухӀаммад жиндихъ цӀалана, МухӀаммад ГӀариф жиндихъ цӀалана, ХӀумайд афанди жиндихъ цӀалана, кӀудияв гӀалимчи вукӀун гъов гьориса Ибрагьим дибир. Хадуб ХӀасан афандияс гъосухъе гӀелмуялъе изнуги кьола. Гьанже Ибрагьим дибирасухъги цӀалулев вукӀанила ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Гьединго ГӀасаб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацгӀал ШагӀбан МухӀаммадилан абулев, Будун ХӀажилан абун, лъеца цебе бицун букӀана гъоб, 30 соналъ будунлъи гьавурав чи вукӀана гъов, хадуб цӀакъго херлъун рагӀалде ккараб мехалъ, гьев Будун ХӀажияв, рахӀимагьуллагь, гьесухъе накъшубандияб тӀарикъаталъе изну кьелищилан абун, ХӀасан афандияс гьабул гьесухъе хъварав чиги вукӀана гьев. Рогьалил как ахӀизе ине вугиланги абун, цо чиясул рагь тӀаса тӀадеги ун, гъозул гьаниб тӀохде сверулеб бакӀ букӀараб хӀисабу гъвас гъоркье вортиги вортун, цо лъабго къоялъ унтизе унтун хванилан абулев ва ХӀасан афандияс гӀелму малъарав чиха. Гьанже гъоб заманалъ рукӀун ругел кутакал чагӀи, Гьав Будун ХӀажияв радакье щибаб, нилъеца Рамазан моцӀалъ гуребгиха, щибаб къоялъ тасбихӀ цӀалулев вукӀун вуго, гӀадамал радакье рахъин рукӀине. Гьанже гьав Будун ХӀажияв, мимбаралде тӀаде вахарав чи, кӀиабизе гӀодов вахун тӀаде вахине къуват гьечӀого херлъиялъ, дова тӀад чӀолев вукӀун вуго, тасбихӀ цӀаларалсан рогьалил как ахӀизегӀан сагӀатигӀан заманалъ, кӀиабизе как ахӀизе тӀаде вахине къуват гьечӀоха. Гьев чиясухъги цӀаланаха ХӀасан афанди. ХӀасан афанди гьитӀинго жив лебалав, тирияв чи вукӀун, Палугьан биччаялдаги вукӀиндалха жив, Палугьан биччалев чи росабалъе хьвадун, бетӀербахъиялъе эменги гьечӀого бесдаллъун хутӀарав чи, бетӀербахъи гьабулев. Хадуб тӀарикъаталде лъугьун хадубги гьабулев вукӀун вуго гъос Палугьанлъи. Гъос абулев вукӀун вуго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, жив дов квариде вахиналде жинца цин силсила цӀалулилан абунха. Гъоб силсилаги цӀалун вахуна анила жив, абулев вуго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, дуе тӀаде, гъоб гьабичӀого рес гьечӀолъиялъ, мискинго вукӀиялъги, гъода тӀасан хьвадулеб мехалъ ХӀасан афандияс абулеб букӀун буго, сираталъул кьо бахунеб гӀадин пикруялда хӀалтӀулев вукӀун дова тӀадгиха. Гьадинав гӀажаибав чи вукӀанила ХӀасан афанди гӀолохъангоха. Цо къоялъ гьадин вугелъулха ХӀасан афанди, жеги тӀарикъатго босилалде заманалъ цо къоялъ гьасда вихьула чӀумал сверулев чиха, рекӀел зикри гьабулев чи. Гьас гьикъула гъоса, дуца гьабулеб жо щибилан абун. Гьас абулев, жинца рекӀел зикри гьабулеб буго. Гьеб кин гьабулеб жо? Бицунев гъос гьадин-гьадин, жив ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъеги ун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъа вирдги босун, гьадин гьабулаха жо, рекӀел зикри гьадин гьабулеб жо бугилан абун. Гьанже гъос абулев, гьанже кӀалъай кколеб буго, живги ваче довейилан абун. Гьанже кӀиязул къотӀи кколеб буго, метер радал кӀияв чи ХӀасан афандиясухъе рилълъине рукӀине, ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе рилълъине рукӀине. Гьанже гӀолохъанчи ХӀасан устарги, гъовги метер рилълъине къотӀиялда ругеб мехалъ къаси, ХӀасан афандиясда макьу бихьулеб буго, жив вугила цо кӀудияб масжидалда жанив, масжидалъул какичурулеб бакӀалсан бачӀунеб бугила бацӀцӀадаб лъим, гьеб бацӀцӀадаб лъималдасан жинцаги гьекъолеб бугила, гӀажаибго татуяб, гьеб мехалъ лъим бачӀунеб лъималдасан жинца гьекъолеб жинда къаси макьилъ бихьанилан абун. Гьанже истихараги гьабун букӀун буго ХӀасан афандияс, гӀалимчи вугелъулха, гьеб мехалъ гьагъаб жо гьас къотӀун буго жив ГӀабдурахӀман ХӀажиясул тарбиялде лъугьине вукӀинха. Гьанже гъов цадахъ вилълъунев чи вачӀинегӀан гьаб чӀезе кколев вукӀараб бакӀалдаги чӀун вуго гьав, цадахъ гъовги вачӀун вуго, гьазул данделъизе гӀор бахун доба рахъалда букӀараб хӀисаб буго, жодорго рахъалда дандчӀвазе букӀине, гъоре рилълъине рукӀине. Гьадин гъафуллъарав чи ХӀасан афанди жиндаго лъачӀого, лъавуде вачӀиналде гъов чигун цадахъ гӀор бахун гьаб рахъалда ватулев вуго. Гьаб доб КъахӀиб росу довехун бугелъулха. Гьанже, къуддиса сирругьу, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабегиха киназулго. Гьанже щолев вуго гьав ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе. ГӀабдурахӀман ХӀажияс гьабулеб буго кутакаб рохел, гьеб мехалъ гӀемерав вохиялъ инсанас гьабулареб гӀадин Аллагьасде шукруги гьабун, рохел загьир гьабулеб буго. Вагь, жакъ дун духъ балагьун чӀун вукӀарав куцха, ХӀасан, жакъа къоялдаса вохарав къо жинде тӀаде бачӀанадайилан абун. Гьедин гӀажаибаб рохел гьабулеб буго. Гъов вачӀине вукӀин цӀакъ лъалеб бугелъулха ГӀабдурахӀман ХӀажиясда кида вачӀунгеха, гъов жиндир заманалда гъов вачӀин, гӀажаибго гъоси кутакаб рохел лъугьанила тӀокӀаб бачӀун, жакъаялдаса вохарав къо жиндир тӀокӀаб букӀанадайилан абун. Гьанже гъо жиндагоги абун буго гъосул: «Ле, ХӀасанил, дица дуда ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, жакъаялдаса вохарав къо жинде тӀаде бачӀинчӀилан», – абун. Гьанив ХӀасан устарасдаги абунила. Гъосул нахъа щив чи лъугьине вукӀинеги лъан абулеб жо букӀинарищха ГӀабдурахӀман ХӀажиясулги? Гьагъаб бакӀалда ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосда малъулеб буго салават, истигъфаргиха, рабитӀаги малъулеб буго. Гьабги малъун, ХӀасан афандиги гъол чагӀиги нахъ руссунел руго. Гьанже кӀиабизе гъове щвараб мехалъ, ХӀасан афандиясда рекӀел зикри малъула, гъолъица, ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб рекӀел зикри малъарабго, ва цо-цо бакӀалда гъоб сагӀатго гъосул киналго лугбал, киналго латӀаифазда хӀалтӀайилан цадахъгойилан абулеб буго, ва ХӀасан афандияс жинцаго загьир гьабулечӀоха, жиндир хӀалтӀайилан абураб жо хъвараб бакӀалда. Ва гъос хъвалеб буго гьадинал цо рагӀабиха, цо назмуялда ругел жал рукӀана гъол, дица хадуб цӀалила гъол. Гьанже гъоб биценалда рекъон гъосул гьагъаб кьурабго киналго латӀаифазда кинабго нилъер кьолебха ракӀалда, рухӀалда киса-кибего ХӀасан афандиясул цадахъ хӀалтӀайилан абун абулеб бугоха гьаб малъарабго. Гьанже гъоб доб бакълъадерил, гъоб хӀалтӀайилан абун мех бицунев гъоб бакълъадерил лъарахъ. Доб зиярат гьабураб бакӀ букӀун доб гӀажаибаб бакӀ. Доб зиярат дуба гьабиялъеха, доб ракӀ хӀалтӀиялъул бицунеб буго. Гъоб ХӀасан афандияс абунилан хъвалеб бугоха, жив гӀасавеги ун, жинда зикруги малъун, жив нахъвуссун, бакълъадерил лъарахъ доб бакӀалда багӀариги букӀун, жив къахӀивехун инил абун, къахӀи нух цебе гьаниса хунищ букӀара, кин букӀарайин доба, жив вегараб замана жив ворчӀилал жинда жиндир киналго латӀаифазда зикри хӀалтӀулеб батайилан абун буго, гьадаб бакӀалда щиб бакӀ доб букӀарани гьадаб зиярат гьабураб бакӀ. Гьадаб зиярат, ГӀабдурахӀман ГӀисада зиярат гьабе абураб бакӀалда. Гъов Сайфулла Къадияс хъвалеб буго ХӀасан афандиясул хӀакъалъулъха. ХӀасан афанди кинав чи вугев абун гьикъараб мехалъ, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажиги накълулъун, ШугӀайб афандиги ун, Сайфулла Къадиясда дандчӀвадалха, чӀвараб мехалъ Сайфулла Къадияс абулеб буго: гъобго жо ХӀасан афандияс Сайфулла Къадиясул хӀакъалъулъги абун букӀанила, кинав чиха вукӀинев, жиндир гӀадани беразда жакъа нилъ цоцазда киниги авараг вихьулев чиясе щиб сипатха гьабилел абун. Гьедин абунила гъов Сайфулла Къадияс ХӀасан афандиясул хӀакъалъулъха. Гьелеб чи вуго ГӀиса ХӀасанилан абун. Гьагъадин хӀалтӀун рачӀанила гъосул киналниги латӀаифалха ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу. Цоги къоялъ гъолдаса хадув устарас хьвадун ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, камил гьавулев вугелъулха ХӀасан афанди, муридзабиги рукӀанила гӀодор чӀун, ГӀабдурахӀман хӀажияс аскӀов, ГӀабдурахӀман хӀажияс цоги вохи загьир гьабунила, жакъа КъахӀиса ХӀасание кинабниги гӀелму рагьанилаха абун. Кинабниги гӀелмуялъе фатхӀу лъугьана жакъа КъахӀиса ХӀасание. Магьа ХӀасан вахана, вахине кколеб даражаялдел абун, кутакаб рохел загьир гьабунила. Ва ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, унев вугелъул хӀежалдеги, жив накълулъулеб заманги лъалеб буго, жиндир амру иш кодоб босизе чи щивдай вукӀиналин абун пикруялдаги вуго, ургъулевги вуго. Гъоб жо ХӀасан устар гъоб макъамалдеги вахун, гъоси фатхӀу лъугьиналдасан цоги кӀудияб рохел гьабунила гъов ХӀасан афанди жиндихъе вачӀаралдасаги кӀудияб гъосха. Гьанже гъов аскӀор ругел гъол муридзаби, чӀахӀиял муридзаби рукӀун ГӀабдурахӀман хӀажияс аскӀов, гъозда гъов ХӀасан, КъахӀиса ХӀасанил аби гурони щибго жо лъалечӀелъулха, гьагъаб къоялъ ГӀабдурахӀман хӀажиясул вохиги загьирлъун, гъос кӀудияб рохел гьабураб мехалъ лъалина гъол гӀадамазда: «Вагь, дигӀан кутака чищха КъахӀиса ХӀасан устар вукӀарайилан», – абун. Гьеб мехалъ гурони гъол аскӀор рукӀарал муридзабизе гъол лъачӀела. Гьанже гъоси фатхӀу лъугьун бугелъулха, рагьиги лъугьун бугелъул, рагьиги лъугьун бугелъул гӀелмуялъе батӀинияб Аллагь лъаялъул. Гьанже ГӀабдурахӀман хӀажияс байбихьулаха ХӀасан устарасда абизе: «Мун жиндир бакӀалда вукӀине кколев чи вуго, гьаб ишги жинда тӀаса нахъе босе ккола, живги херлъун вуго, жиндирги унти гӀемерлъун бугилан», – абун. Гьанже гьеб жо абураб мехалъ абулеб бугоха, гӀажаибго нахъе чӀван, гӀажаибго гьелда инкар гьабун, дие гьелдаса захӀматаб жо гьечӀо, бегьулеб батани жив телан абун ХӀасан устарас гӀемер гьаранила. КигӀан гьарананиги, ГӀабдурахӀман хӀажиясул тӀадкъаялъе ХӀасан устарасда кӀвечӀила гъолъиха инкар гьабизе букӀине, дуца иршадлъи гьабе, гӀадамалги нухда тӀамилан абун. Гьагъадин вугеб заманалъ ГӀабдурахӀман ХӀажиясул щун рокъов щвараб мехалъ, аварагасул наслуялъул чиги вугелъулха, устарзабазе пардав гьечӀелъул, гъосда макьилъ авараг вихьула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ХӀасан устарасда. Аварагас абулеб буго гъосда, гьеб жиндир амру буго, щай абунани нилъер силсила, бацӀцӀадаб силсила аварагасда бачӀараб бугелъулха кӀиябго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб жиндир амру буго, жиндир амруялъегищха дуца инкар гьабулеб бугилан абун абула аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьаб бихьараб макьу бицине букӀине ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе вилълъуна ХӀасан афанди. Гьанже абуна жинда нилъ аварагасилан абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъоб абилалдего ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьединха дица дуда амру гьабулеб букӀараб. Гьеб аварагас абулеб букӀиналъха дица дуда амру гьабулеб букӀараб. Цин гъос абилалдего абун буго гъос, вачӀараб мехалъ, жанив лъугьарабго абун буго, гьединха, ХӀасан, дица дуда амру гьабулеб букӀарабилан абун. Гьеб мехалъ гъоб авараг гъосда къаси макьилъ бихьаралъиги лъан. Гьанже ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, цӀакъ гъоб тӀадкъараб ишги захӀмалъун бугеб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосда нахъе-нахъеги абулеб букӀана, жеги гъос къабул гьабулечӀелъулха. Дица дуе дуниялги кьуна, ХӀасан, дица дуе ахиратги кьуна. Дуца гьеб кӀиябго босе, абун гьеб мехалъги абуна. Гьеб мехалъги гъос абулеб букӀанила, цӀакъ жинда гьеб жо тӀадкъаги жинда бажаруларилан абун. Гьеб мехалъги абулеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосда, мун дихъ щай балагьуларе? Дун загӀипав чи. ХӀасан, дуца лъикӀаб ретӀелги ретӀе, гӀадамалги нухда тӀаме. Дица дуе дуниялги кьуна, дица дуе ахиратги кьуна. Дуниялалдаги мун лъикӀ вукӀине вуго, талихӀавлъун вукӀине вуго, гӀадамазда лъикӀаб малъулевлъун вукӀине вуго, ахираталдаги Аллагьас аскӀов щвараб мехалъ мун лъикӀ вукӀине вуго. ХӀасан афандияс хъвалеб буго, дихъе дир устарас изну кьураб мехалъ, дида гьеб батана кутакалда захӀматаб жо. Щай абунани, жинцаго абун букӀиналха, ХӀасан афанди гъосухъе щвараб мехалъ, дие гьаб жинца баччулеб жо цӀакъ захӀматаб жо бугоха, муридзабазда абулеб букӀун ГӀабдурахӀман ХӀажияс, гьаб жинца баччулеб жо цо шагьаралъеги баччиладайилан абун. Гьеб гъос абулеб буго, дида гьаб цӀакъ захӀматаб жо батана, дун гьаб жоялъе агьлулъун гьечӀо, дида гьеб жо бажаруларилан абун. Гьеб мехалъ ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго, я дир вас, дица тӀадкъараб жо нахъе чӀванани, дуда бадибчӀвай бихьиладай, дир василан абунгицин гьагъадинги абунила. Гьеб мехалъ гьедина гьелдаца хӀинкъун тӀаде босанила гъоб ХӀасан афандияс. Хадуги абулеб бугила гъо ГӀабдурахӀман ХӀажияс, мун гьедигӀан цӀакъ щай хӀинкъулев? Мун вуго хӀакъаб жо гӀадамазда малъулев, тавба гьабулев, битӀараб нухде гӀадамал тӀоритӀулев чи, мун гьелда хӀинкъизе кколаро гурилан абун. Мун гьечӀелъул муташайихлъун. Доб заманалъ рукӀиндалха, муташайихил абулеб жоялъул магӀна буго самозванецалил абулеб жоха, аварагасе сесена гӀунтӀичӀел чагӀи. Мун гъов гьечӀо гури, мун вуго хӀакъаб жоги малъулев, гьеб мехалъ аварагасул сесилалдаги хурхарав чи вуго ХӀасан, дуца гьаб жо нухда бачине кколилан абун гьеб мехалъги абунила. Гьедин, ахиралда ХӀасан афандияс хъвалеб буго, гьедин дир устарас динда къвакӀун абидалила жинда гьеб жоялъе амру нахъе чӀвазе кӀвечӀилан абун. Гьанже СагӀид афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясул тӀоцевесев устар ГӀабдурахӀман ХӀажи вукӀана. ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъун хадуб ШугӀайб афанди вукӀана. ШугӀайб афанди накълулъун хадуб НецӀавкариса Сайфуллагь къади вукӀана, аварагасул наслулъул чилан абун СагӀид афандияс жинда тӀехьалда хъвалеб буго. ГӀабдурахӀман ХӀажияс хун хадуб малъичӀого хутӀараб хафиялдаги ахфаялдаги муракъабаги ШугӀайб афандияс малъана ХӀасан устарасда. Гьеб мехалъ абулеб буго, жиндирго устар ГӀабдурахӀман ХӀажи гьадин ХӀасан афандиясда тӀад гъобги къан, ХӀасан афандиясда гьал муридзабиги данде ракӀарун, гъозда гьав чи нужер жив, гьасул квер жиндир квер буго, гьав дун вуго, дун гьав вугейилаги абун, Кинабщинабго гъосда тӀадги къан индалха ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, хӀежалде. Гъоб нилъеца хадуса бицина гъоб зияраталда букӀарабгиха, гъоб гӀадамал доб бакълъалилъа рахъ данделъиялъулгиха, щай дуба дод муридзаби дуба данделъи ХӀасан-афанди гъоза вихьизавиялъе букӀараб мурад букӀана гъоб. Хас гъоб бакӀалда щай данделъулей абунани гъоб нилъеца ХӀасан-афандиясул ракӀ хӀалтӀиги, гъодинго цогидал цо гӀарада чагӀазул ккараги буго, хадуб гъолги бицина нилъецаха. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, жиндир устар АхӀмаду Талали накълулъараб мехалъ, хвараб мехалъ ШугӀайб-афанди вачӀун вукӀана, жинда, дудас жинда малъе абун, гъосдасан файз-баракат тӀалаб гьабизе вачӀун вукӀана ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе. Гьанже устарги хун вугев, къваридго вугев ХӀасан-афандиги ШугӀайб-афандиясги гъосдасан тӀалаб гьабун букӀидал, гьанже кӀиялго къваридго ругеб мехалъ, цо сордоялъ нилъее макьу букӀаниги, гъози якъазаталда букӀунелъулха кинав жо чӀахӀиял чагӀазе. ШугӀайб-афандияс абулеб буго къаси вачӀи вачӀун ХӀасан устарасда: «Ле, ХӀасанил, ГӀабдурахӀман-хӀажиги ана, мун вачӀаха жиникъи, жинда лъалеб жинца дудаги малъила, дуда дур устарас абураб дидаги малъила, нилъ кӀиялго цадахъ хӀалтӀанани лъикӀ букӀинилан», – абун, гъодин къварилъиялда вугев ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, ШугӀайб-афандияс, къаддасаллагьу асрарагьум, жиндихъе вачун, гъосда гъоб кӀиябго ГӀабдурахӀман-хӀажияс малъичӀо хутӀараб муракъабаги малъун, гъосул тадбиралда букӀанила гъоб. Гъоб ХӀасан-афандияс цоги хъвалеб буго, диналъул вацал, гӀажаибаб жо гьечӀищила. Жакъа муташайихилан абулел чагӀиха, гьал муридзаби жинил руго, дол муридзаби дора руго, ам къватӀиса хӀукуматалда дора гьанир ругел муридзаби ракӀалде ругелъулха, устарзабаца, муташайихзабаца, нилъер устарзабаз гьанже ругецаги цониги чиясда жеги, хӀатта нилъер СагӀид-афандияс, къуддиса сирругьу, жинца лъималацин босел абичӀила тӀарикъатилан абичӀищ чанго бакӀалда. Гьанже гъоб ХӀасан-афандияс хъвалеб буго, дол гьересиял шайихзабазда гьоркьоб гӀадинаб рагӀи дандеккунгутӀиги, щибниги жоги букӀунарел гӀажаибал чагӀи рукӀанила дол устарзабиха. МахӀмуд-афанди, къуддиса сирругьу, накълулъун хадуб, ца хуралдаса Жабраил хӀажияв, Жабраил афанди ГӀабдурахӀман-хӀажиясул устар. Гьединго АхӀмаду Талали, ШугӀайб-афандиясул устар, МахӀмуд-афандиясул мурид. Гьединго гъураса рилълъараб мехалъ, гъоб заманалъ чӀаго рукӀидалха, жеги ГӀабдурахӀман-хӀажияс тӀарикъат битлъанкъизабулеб мехалъ, чӀаго вукӀиндал, Жабраил афандиги, АхӀмаду Талалиги, гьединго ШугӀайб афандиги, гьединго Мустафа афандил гъодобериги, гъодобериса Мустафа афандиги, ШугӀайб афандиги, ГӀабдурахӀман-хӀажиги, Жабраил афандиги, АхӀмаду Талалиги, щугоан шайих цо заманалъ ругеб мехалъ, гьезул цоцазул букӀараб хӀакъикъияб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб силсилалъул цоцазул адабги, цоцазде тӀамун теги, цоцаздехун гӀагарав чи дуехун айилан абун гурунани, гьанив вачӀайилан абун, яги цоцаздехун гӀагарав чи кигӀан аскӀов вачӀанани, мун дов устарасде гӀагарав чи вугелъул, мун дуе аха, мун дуе ине ккола, гьаб нижер тӀарикъат. Ха, доб тӀехьалда хъвалеб бугоха тӀарикъатал тӀахьазда Халид Шагьил Багъдадиясги, гьаб жодор низам хвезабулел чагӀи жододасан рукӀунарилан абун. Гьал чӀахӀиял чагӀияца гъоб тартибалда бачун, жакъа багиниве гӀагарав чи вачӀараб мехалъ, дов МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул вас ХӀабибуллагь ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе вачӀине бокьун бугил абураб мехалъ, ХӀасан-афандияс абун буго, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абун буго, гьесда абе, дов багине вугев ШугӀайб-афандиясухъе щайил унаре ав. Дов ШугӀайб-афандиги гӀемераб замана жив ЦӀоралда чӀарав чи вукӀун вуха, дов дова вукӀун ватила кин вугониги, ГӀабдурахӀман-хӀажияс дов Къарахъан вачӀунев дов чи къабул гьавичӀила. Мун ине ккола дуейилан абун. Гъодинаб тадбир-низам букӀанила хӀакъикъиял тӀарикъаталда ругел чагӀазда гьоркьойилан абунха. Жеги ШугӀайб-афандияс абулеб букӀанила, къуддиса сирругьуха, жив жиндир АхӀмаду Талали хун хадув, жив ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе вачӀун вукӀана, гьесул муридлъун лъугьинеха, гьанже мун балагьичӀони дихъ щив балагьилилан абун. Гьанже жакъа цо гӀалимчиясда бицараб жо къабуллъичӀого, гъоб хӀакъикъат гьечӀеб гӀадамазда гьоркьоб лъугьунеб жо нилъеда бихьулеб бугелъулха, жиндир устар хвараб мехалъ ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе вачӀунев вуго ШугӀайб афанди, гьанже мун балагьичӀони жиндихъ щив балагьилилан абун. Дов Гъодобериса Мустафа афанди, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас жодор рухӀ бацӀцӀад гьабеги, гъов вачӀун вуго чанги жиндир ишкал ккарабха, тӀарикъаталда тӀасан жиндир ишкал ккарабщинаб жо ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе босунха. Гъов Мустафа афандиги Гъодобериса мехалъ, гъов АхӀмаду Талалиги ГӀабдурахӀман хӀажи вукъулеб мехалъ цадахъ хӀежалда рукӀарал чагӀи ругоха, лъеца гъов цебесеб дарсазда гъов бицун букӀана, ва жаниб гъов ГӀабдурахӀман хӀажи вукъулеб мехалъ аскӀов къази чурулеб мехалъцин рикӀкӀадегӀан чӀугуруни вукъулеб мехалъ хабалъе жаниб лъугьине кӀвечӀо кӀияздаго, щай абураб мехалъ гъоз абулеб буго гьенив МухӀаммад Накъшубандиги, гьеб мехалъ МахӀмуд афандиги гьел чагӀазул равхӀани буго гьениб жаниб, гьел ругеб бакӀалда жал кин лъугьунелан абун, гьениб жаниб лъугьине кӀвечӀила гъос. Гьанже гьал жиндир устарзабаца ХӀасан афандияс хъвалеб буго гьанже гъов, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажиясги, Жабраил афандияс, гъодинго жиндир устар ШугӀайб афандияс, АхӀмаду Талалияс гъол цоцазул тартиб-адаб цӀунара кинигила, жинцагила загӀипго хутӀарав, янгъизго хутӀарав жинцаги, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажи хун хадуб, къуддиса сирругьу, жив гъодинго гъозиги вокьулев вукӀарав ХӀафиз Багиниса ШугӀайб афандиясул тарбиялде лъугьана. ШугӀайб афандияс жинда кӀиго муракъабаги малъана, гьебги накълулъана, хадув жив лъугьана НецӀавкариса Сайфулла къадиясул тарбиялде. Хадуб хъвалев ХӀасан афандияс, амма жиндир устар Сайфулла къадиясул макъам, гьев кӀиявго гьесухъ ругел тӀарикъаталги, гьесул тӀадегӀанлъиги кӀодолъиги макъамал ГӀабдурахӀман хӀажиясдасаги ШугӀайб афандиясдасаги гӀемер тӀадегӀан ратанилан абун. Гьев, гӀажаибаб жоха, жакъа нилъее бокьула, диналъул вацал, ГӀабдужалил афандиясухъе унаха нилъ. Гьанир ругел чагӀи, магӀарухъ ругел чагӀи. Цо-цо рорчӀун ине бокьула нилъее АхӀмад афандиясухъе. Цо-цо рорчӀун ине бокьула нилъее зияраталъ Инхелуре. Гъоб жоялъул тадбирги низамги нилъее гъол чӀахӀиял чагӀаца лъун бугеб мехалъ, нилъеца гъоб тадбир-низам цӀунизе кколаха. Масуд МухӀаммад афандиясухъе гӀенекканищ нуж? Масуд МухӀаммад афандияс абулеб буго, жив Бадрун афандиясул, къаддасаллагьу асрарагьум, мурид вукӀана живги чӀужуги. ЧӀикӀаса СагӀид афанди жинда цо нухалъ вихьун вукӀана, кӀиабилеб нухалъ жиндихъе ижаза кьезе, шазилияб тӀарикъалъе ижаза кьолеб мехалъ гурони вихьичӀо. Лъабабизе Накъшубандияб кьолеб мехги вихьана. Жиндир чӀужуялъ дов Масуд МухӀаммад афандиясул чӀужуялъ бицунеб букӀун буго, СагӀид афандияс тӀехьалда гьадин хъван буго, гьадин хъван бугилан абун. Масуд МухӀаммад афандияс абун буго, гьанже бакӀалда чӀезе тел тӀахьалилан, гӀодолъиялъ тӀахьал. ТӀокӀа дуца СагӀид афандияс тӀехьалда гьадин бугил абуге. Гъолъул магӀна, Бадрудин устарасдаса цеве дур рекӀелъе гъов СагӀид устар вачӀине гурилан абунха. Гьедин нилъерги, нилъер мисалалъе, нилъ хьвадулев устар вукӀине ккола нилъер устарлъун, гъосдасан бачӀунеб жоги букӀине ккола нилъер бачӀунеблъун, гъодин цӀунулеб букӀун буго чӀахӀиял чагӀаца. Сайфулла къади вукӀидалха жеги чӀаго. Гъодинго ШугӀайб афандиги вукӀидал, ГӀабдурахӀман хӀажи накълулъичӀого ШугӀайб афандиясул цӀар ХӀасан устарас бахъичӀо. КигӀан кӀудияв макъамалъул чи Сайфулла къади вукӀананиги, Сайфулла къади кӀудияв макъамалъул чи вукӀиналха, кигӀан гъов вукӀананиги, ШугӀайб афанди хвечӀого, ХӀасан устар гъойги инчӀо. Гьагъаб тадбир нилъецаги гьабизе кколеб жо, диналъул вацал. Гьеб мехалъ, щай абунани, нилъер устарас бихьизабураб, нилъер устарас гьабураб жо нилъеца гьабизе ккола. Гъол чагӀияца гьагъайин тадбир. Дуца абиха, гьадаб нилъеца гьадигӀан кӀудияв гъавс, гьаб гӀелму жиндаса къватӀиб бачӀарав СагӀид афандиясудехун рокьи цӀикӀкӀинехъин бугил абун, жиндир устарасдаса, щай СагӀид афандияс вихьизавурав чи дов вукӀанигиха. Цо макъамалъул чагӀи дол рукӀананиги, дов устарасдехун цӀикӀкӀанани гьаниса бачӀунеб жо лъугӀилилан абунха. Нилъе бачӀунеб жо нилъеца нилъер устарасан тӀалаб гьабизе кколелъулха. Гьелда хадуб хъвалеб буго гъоб лъицаха. ХӀасан афандияс хъвалеб буго гъоб Нур МухӀаммадил, гьелдав цебеги бицун букӀин цо гъоб, Нур МухӀаммадил хӀакъалъулъха. Гьадин ругеб мехалъ, дов АхӀмад Зияуддинил Гамашханавилан абулев кӀудияв накъшубандияв шейх вукӀана ГӀабдурахӀман хӀажиясул заманаялъ. Гъосул мурид вукӀана нужер гьаниса Нур МухӀаммадха. Гьанже гъолдав хадув ХӀасан афандияс кӀиябизе хъвалеб буго, Нур МухӀаммад дихъе вачӀана ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, жиндихъе гьани аскӀовги чиги вуго, жив кӀодолъунги вуго, жиндихъ балагьилан абун. ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, ниж духъ балагьизе бегьуларо, дур устар жеги чӀаго вугилан абун. Хадуб цунги абулеб буго ГӀабдурахӀман хӀажияс, гъоб ХӀасан устарас гьикъулеб буго, щай мун балагьуларев, устар, къуддиса сирругьу, Нур МухӀаммадихъилан абун. ГӀабдурахӀман хӀажияс абунила, жинда абуна, жиндир устар Жабраил афандияс, дунги мунги, ГӀабдурахӀман, АхӀмад Зияуддин Гамашханив вукӀа, гъодинал чагӀиязул муридзабазухъ нилъ балагьизе бегьуларо, гьел чӀаго ругегӀан заманалъилан абун. Гьедин балагьичӀила гъов. Гьанже гъов Нур МухӀаммад гъолдаса хадув унечӀо хадуве, рикӀкӀадаб бакӀги бугелъулха. Гьанже Турциялъ буго бакӀ буго дов Гамашханави. Гьанже хадув дов, къуддиса сирругьу, АхӀмад Зияуддин накъуллъун хадув, гьимахъ абуна ГӀабдурахӀман хӀажияс, гьанже балагьил жиб духъилан абун. Гьеле тадбир-низам малдалъун цӀа жиб бацӀцӀадго бачӀараб жо бугелъулха гьаб тӀарикъат. Доб ХӀасан афандияс цоги хъвалев вуго, жинда дандчӀвана, Мамадибирил Рочилан вукӀана кӀудияв шейха, хӀакъикъияв шейх вукӀана Рочиса Мамадибир. ШугӀайб афандиясдаса жив цеве вугевха, досул устар дида гьанже ракӀалде гьечӀоха, досул мурид чӀужугӀадан ятула. Гьебмехалъ, гьев хун хадув гурунани ГӀабдурахӀман хӀажияс гьей чӀужуги къабул гьайчӀила, вирд кьезе букӀинеха. Гьедин абун, устар чӀаго вукӀавилан. Гьанже гъоб ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, ва латӀаифал, ада киналго цадахъ хӀалтӀиха, зикри нилъее кьолебха, муридзабазда жиб лъалеб, гьаракӀалда букӀа, рухӀалда букӀаха, фи ахфаялда букӀаха. Нилъее устарас кьолел гъол зикраби цадахъ хӀалтӀиялъул бицунеб букӀидал гъол цебехъ гьадинал рагӀаби хъвалел гъо ХӀасан афандияс. ГӀабдурахӀман хӀажияс цо таважжугь гьабидал, гьеб сагӀаталъ ракӀ хӀалтӀи бихьун лъараб жо буго, хӀатта цо пуланасул киналгоги алтӀафал, киналниги нилъеца абулеб гъолха, цин балагьун чӀаголъун зикру малъунги ана. Киназдаго цадахъ малъунги анила ГӀабдурахӀман хӀажиясулин, къуддиса сирругьу. Гьанже гъов хӀакъикъияв чиясе цӀа захӀматаб мехалъ, муташайихлъи гьабулеб тӀарикъат бокьулел чагӀаца тӀадеги цӀалеб жо бугелъулха. Гъоб ХӀасан афандияс гӀемераб гьарун бугелъулха, гьаризе хӀатта чагӀицин ритӀанила жив телан абун, жинихъе изну кьогейилан абунха. Хадуб ахиралда хъвалеб буго ХӀасан афандияс, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажи вукӀарав загӀипав чийила. ЦӀакъ загӀипавха, цӀакъ тӀеренав, цӀакъ унтарав. Гьуразул унти бугевха, бронхит бугев, хӀухьел цӀазе кӀоларев, гӀодов вукӀарав тӀаде вахъине кӀоларев. Гьагъадинаб кутакаб захӀматиялда гӀадамал тӀоритӀанила ГӀабдурахӀман хӀажияс хӀежалде. Абулеб буго, гъоб хӀежалде иналде цебегиха. Гъодин гъосда къо балагьиялъ, гъосул бугеб захӀмалъи къварилъиялъго босанила жинца тӀаде гъобиланги абулеб буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьеб тадбир-низамалда танила жинда тӀад гьебги къанха. Гьанже ГӀабдурахӀман хӀажи хӀежалде унеб мехалъ гъосда цадахъ ине бокьарал чагӀи чанги-чанги рукӀун руго. МухӀаммад ГӀали Дибирилан абун вукӀун ва росулъха цо чи. Квенги хӀадурун, кинабго жоги хӀадурун, гъо тӀоцебесеб хӀежалде унеб мехалъ букӀине кколеб буго. КъватӀив вахъинилан абун гьанже гъоб нух битӀиялъе, нилъеца гъоб цо цере рилълъайилан абула гъол гӀисин лъималазда, мунагь гьечӀел чагӀиязда. Абуларищ нух тӀаратилъе рукӀунилан абун. Дов кавудухъа къватӀибе чу цӀалеб, рекӀунеб бакӀалде щвезегӀан бачине кколеб бугелъулха. Чу цӀалеб, Ясги йикӀуней йиго, хаду-хаду вилълъунев чиясда гъо чоца мал кьабун бохги бекун рокъов хутӀун вуго. Аллагьас ахӀичӀев чи къватӀив рахъун унеб бакӀалдаха. Гьанже гьагъадин ккаралги рукӀун вуго гъира-шавкъалда ругел чагӀиха. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажиясул жиндирго гӀадатилан кинха абилеб, гъос чи данделъараб бакӀалда насихӀат гьабулаанила гӀадамазе. Гьанже гьадин мажгиталда букӀа, къватӀиб букӀа, гӀадамал данделъун ругеб бакӀалда, гьадин вагӀза-насихӀат гьабулеб букӀанила гӀадамазе, лъикӀалдалъун амруги гьабунха, квешалдалъун нагьюги гьабун, нилъедаги муридзабазда киназегӀан гьабулеб букӀанила гъос. Гьанже гъоб къватӀи хӀежалде вахъунев вугев чи ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, доб гӀасабе щолеб бакӀалда гъоркьа, гьадаб бакӀалда чӀун гӀадамазе вагӀза-насихӀат гьабунила муридзабазе, нух битӀизе рачӀарал чагӀиязегиха. Гъоба бичӀчӀизеги гьабунила гъос добагиха муридзабазда, ХӀасанда нахърилълъа, дун ХӀасан вуго, дир квер ХӀасанил квер буго, ХӀасан дун вугилан абун, дозае бичӀчӀизабун, къо-мех лъикӀги гьабун. Доваса унеб мехалъги доб гӀажаибаб жоха, доб гьаб жив жинца вагӀза-насихӀат гьабураб бакӀалда зиярат батаниги, дугӀа-алхӀам гьабунани, гьелдалъун нужее лъикӀаб букӀинилан абураб жоги бичӀчӀизабурабха. Доб гӀемер-гӀемераб бакӀ лъугьараб бакӀ буго, доб зиярат гьабулеб бакӀалда доба чияс щибниги жо гьабунаниха, бадибчӀвай бихьулебха. Гьанже дурасан ХӀасанилазул дибирил абун чи вукӀуна дова росулъ ГӀабдурахӀман ХӀажиясе цӀа вокьулев чиха. Гьанже гъов ХӀасанилазул дибир, гъосул гъов холо, гъов хвараб мех гъосул вас вукӀуна МухӀаммадилан абун, мун жинди вокьулел чиясул васги вуго абун, ГӀабдурахӀман ХӀажияс, дова Зазилъиги вачун жинда аскӀов хьихьулевха лъикӀаб квешай малъун, доб устарасул цӀе, доб цӀедул рахьи къолаилан гъосул гьуразеха дару, гъоб цӀе добе гьаниб бачунин чи. Гьанже доб чотӀаги рекӀун вахъун вугелъул къватӀи ГӀабдурахӀман ХӀажи дов гӀадамазе вагӀза-насихӀатги гьабун, хӀебдехун балагьун унел ругелъулха. Гьанже гъол рилълъунге абулеб букӀун буго гъол муридзабазда хадуб. Гьанже гъол ругонаниги, гъол хӀебде гӀодо гӀурухъе щвагӀан рилълъинила абун, цадахъ чагӀи рилълъараб куцо ГӀабдурахӀман ХӀажиясда. Ва ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вас МухӀаммад Расулги вугелъулха цадахъ, рахӀимагьуллагь, гӀолохъанчи, гӀалимчи, гъовги вуго цадахъ. ВукӀананиги гьагъав васас, гьав рокъов вугев васас, гьитӀинав васас ккун букӀанила гъоб чуялъул гъоб чӀолохъоха. Гьанже гъов цо кӀудияв лъун ун, гъов кӀудияв чиха жинца бачинилан абун. Гъос абунила, виччанте вас бачинилан абун. Гьанже гьаниса гъоркье мочӀолъи рагӀалде ваккаравго, ХӀасан-афандиги муридзабиги ратанила гъура балагьун чӀунха, гьанже гъове щвараб мехалъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, бачанила гъоб чу, гъоб гьеб мехалъ ГӀабдурахӀман ХӀажияс бачунгеги абичӀила. Гьанже гъоб добасанго цо, гьанже гъобги балагьа, гьанже гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажиясда лъалеб буго гъоб ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу, гъоб кквезе букӀин. Добасанго цо кӀудияв чияс, яги гъосул ГӀабдурахӀман ХӀажияс гӀагарав чияс бачун букӀараани гъоб чу, гъобасан ХӀасан устарас гъосухъа кин гъо нахъе босилеб букӀара. Гьагъав гьитӀинав вас танила гьаниса бахъарав гъой щвезегӀан, гъо чуги бачун, гъой лъарал ахаде, гъой сел гъобакъал щвезегӀан, гъо вас гъосги бачанилаха. Гьанже Балъанил лъарахъе щвараб мехалъ гъобаги вагӀза-насихӀатги гьабуна гӀадамазда, ХӀасан устарасда кинабниги жоги тӀадкъана, гӀадамазда вукӀинги бицана. Гьанжеги гъолго гӀадамалха, гъолго тӀарикъат бокьуларел чагӀи, гъоб, рахӀимагьуллагьха, Аллагьас гьениб баракат щваги, Ибрагьим дибирха, нилъеца бицунеб киназулго гӀелмуялъул устарха. ХӀасан устарасул, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул васасул, ХӀумайд устарасул, МухӀаммад ГӀарифил, дибирасул МухӀаммадил, киназул гӀелмуялъул чи вуха Ибрагьим дибир. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажияс изну кьун бугил абураб хабар букӀинарищха? Ос абун буго, гьа, Мингьажгун цӀаличӀев ХӀасанихъе кьолеб изну щибдай букӀунайилан абунха, досул жумалъарав чи вугелъул гъовха. Гьанже гьагъалго чагӀи, гьанже гъоб витӀараб нухда тӀовитӀизе, Аллагьас тӀовитӀарав чи Ибрагьим дибир, витӀараб нухдаги тӀовитӀана, ХӀасан устарасул муридлъунги лъугьана, ХӀасан устарас гӀелмуялъе изнуги кьуна, киналниги гӀалимзабиги жиндихъ цӀалана, бергьарав чиги лъугьана. Гьанже гъолго жахӀда чагӀиха, ГӀабдурахӀман-хӀажи араб мехалъ чанго муташайихзабазухъе нахърусарал чагӀи кканила, гьав ХӀасанихъе инарилан абунха. Гьагъадин наб тадбир-низамалда гьагъадин тӀадги къан, гьанжеги абун устарас гьаниса хадув чи жинда хадув вилълъунге, гьаб бакӀалда жинца дугӀа, жини дугӀа-алхӀамги гьабе нух битӀиялъе абун, ХӀасан-афандияс гъобги тӀадкъан, ХӀасан-афандиги, гъол гӀадамалги гъоваги тун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс цевехун ине къасд гьабула. Цевехун инес къасд гьабураб мехалъ, хадув вачӀунгел абураб мехалъ, щивха вачӀинеб? Гьанже бакӀалда бицунеб буго, бакълъухъа, лъецӀол цебеги бицун баргъов Пашал АхӀмадилан абулев чияс гъоб бакълъалил лъар бахун буго хадубехун. Гьанже виччан теха, аси бокьун бугелъул ГӀабдурахӀман-хӀажияс нахъе чӀвачӀила гъовил абулевха. Гьанже гьагъавасан ва гьединго муридзаби ругелъулха, кир гьолокь ТӀелетӀадел махъалсан рачӀунел, гъубаги гьагъабго къайдалъ вагӀза-насихӀатги гьабун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс тӀаде унехун нух сорулеб бакӀалда гьагъаб бакӀалда вагӀза-насихӀат гъозиги гьабун, муридзабазе къо-мех лъикӀги гьабун, ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалде унаха. Аба алтолев вужакъасеб дарс. Аллагьас ГӀабдурахӀман-хӀажиясул баракат щваги, гьесул магӀнавиял васал нилъер гьанже жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер устарзабазе сахлъиги, гӀумруги кьеги, гьезда аскӀов нилъ къабулаллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.